Assalamualaikum teman-teman dan halo semuanya. Aku mau review makanan yang lagi viral. Entak dong. Mau minta yang mana? Ini. Enggak dong. Ini empah. Hah, yang ini? Bentar dulu, aku mau buka dulu. Enggak dong. Let's die. Nak ini. Die. Itu lain-lain ya, Dek. Ini nih, lagi. Sudah dikentang. Oh iya. Nih, tang tornado edition. Nih, Edition. edition. Ya entak. Ini loh, aku udah mana ini. Maka udah itu loh. Baunya. Sana. Apa itu Kak namanya, Kak? Aku mau nyoba yang ini. Ketiga lagi ya. Kenapa dari banyak orang suka yang kayak gini, nggak suka? Karena enak kan? Karena enak. Ini ada ini. Ini nak ada. Oke nih. Coba. Enggak entah. No. Kak, di bawah, Kak. Kak, di dino empik. Nah, mau apa? Mau ini? Itu dari kakak Anca tuh loh. Nah, nih. Cobain dulu. Adikku lebih suka yang apa, yang makaroni. Enggak. Tuh guys, suka yang makaroni. Adikku suka yang ini. Coba rasain dulu yang itu deh. Karena ada rasa jagung. Tapi Rasa jagung. rasa jagung itu emang. Ya kan rasa jagung. Tapi jagung. Ini kentang. Kentang. Coba dulu. Ini dek. Enggak. Ini loh enak. Ini. Enggak, ini noni. Kakak. Titit. Nanti dulu. Ini Ini kamu dulu. Ayo. Dia kukukan lagi ya, Nak. Ya. titit tak. Bentuknya sih emang enggak sama Kak yang Di tangannya. Ini pipi. Ini pipi nih. Oh, jadi tapi nih. Jadi tapi. Di pipi nih. Ini pipi. Jadi tapi. No, ini dah. Ada bang. Itu loh ada banyak bang. Jadi itu ada suka adiknya ya, Kak. Yang biasa nih. No. Kentut ya, Kak? Kita Ini ah. Ya jangan sayang. Nanti lu salah kamu. No. Suka. Sama gak Kak bagiku? Kok dihabisin sendiri, ada yang nggak dikasih.
Kamu ini sendiri nggak mau ngambil. Nak, Didi. Tan dong. Kenapa? Nggak dapat. Ini ada dia udah buka nggak dimakan. Coba.